Hi everybody, welcome back to the another video. Aji la video te moi olop, moi ajikali ki kuri ase aro moi la plan ki thakise chuti time te na, etu la olop koi dibo. So moi college te thaka time te chuti pa piche te toh moi YouTube te bishi active thakibo ena bhabise. Aro video khan upload kuribo bhabise. Hoile bi video upload kuribole bi para nai, enaka busy ase. Chuti paise toh moi kam kuribole jaise. Ek etia restaurant te ase. Etia moi break pai kena ase. Etu time te kotha kuri lola ase. Toh moi bujor 9 te kam te jao toh rati 11:30 nohole 12 te ghur ahe. Toh moi time hi napai video banabole. Aro ekko kuribole time napai. Toh etia bi olop moi break loi kena video banai di ase. Toh etu para moi YouTube te bi active kuribole napare, kina bi kuribole napare. Aro video khan banabo koile bi bishi noise pollution ase room te ja piche te bi. So moi etu olop short te apni khan ke koi dibole mon jai. Moi yate kam kuri ase, etu para YouTube te ekko active kuribole napare aro bishi dukh pai kena video khan banabole napare. Na moi kuti kuri ase, apni khan bi jani ase. Previous video te moi upload kuri dise, bitor te etu bhat bagan khan olop dikhai dise. Aji moi olop outside te na, etu la restaurant la outside olop dikhai dibo. Toh sabi, aro next video te moi parile na continue kuri na chutu mutu hoile bi moi upload kuri dibo, khata khata hoile bi. Sabi, moi la juli bi etia ta kam te thaka etia ola ase. Moi bujor 9 te ja toh etia 2 hours karne break paise, chuti paise. Toh moi la cap bi etu ase, cap lagai thakise, juli bi ulta pulta ase. Upai nai. Kam nokurile toh khabole napai. Toh bahar te olop sai sabi. Moi kina la building te kam kuri ase ne. Etu ase de, moi kam kura laga ghor toh bishi dangor ase. Hai, etu sob te kura bi nohoi, hoile ekta etu jaga hi loi kena ase, ekta jaga te. Toh etu shopping mall ase. Toh tate aha khan ase, traffic bi bishi jam hoi ase. Aro etu railway track ase. Age te moi video loi thaka time te train bi jai jaise. Toh moi etu phale ase. Toh age te olop dikhai dibo de. Age te olop dikhabo aro moi video toh age te dikhai dina tate end kuri dibo. Toh moi next time te enaka bhal bhal video anibole try kuribo. Toh moi bhal bhal in the sense like moi bishi busy howa para video khan bi banabole napare, eku kuribole napare etu howa para. Kina bi nakore. Moi la plan pura flop kurise. Moi bhabise chuti pa time te toh video upload kuri kena YouTube te bishi active thakibo ena bhabisile bi ki kuri dibo na. Pura letera ase. Long pant bi kobole bi nai, slipper bi kobole bi nai. Ena hoina manu la city te room te wapas jabo. Yate para 1 kilometer nishina aro jabo room te. To moi jai ase. Naja age te bahar olop dikhai di kena jai jabo. Etu ase de, moi kam kura jaga toh. Etu ase. To etu gate ase. Moi wapas jai ase room te. So, traffic bishi jam hobole ase, aji lai. Etia para shuru, ete traffic pabo. Ena, etia bishi gorom ase aro manu bi bishi ase. To moi yate video end kuri dibo. So thank you so much. Moi kali porsu ena bhal bhal time te, time pa time te ena video anibole try kuribo. So see you in next video. Bye.